Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, kunaklakit din no asino tinaka-flashlight si kamo gayam Mari Erlinda. Sapay nadagsan tabagas abinagkat mo. Ay, hanyangay nga rod mare. Di mo't mapangnamnamaan ti asawa. Rabiin, ngam di pa'y nagawid da di awaldo. Ay nawaw, itay pa'y nagawid nila kay kumare. Itay pa'y alas 5. Adda siguro man ang ti kinasinarak ti loko mare. Anya? Panagsuswildo ita mare. Sigurado anapan iti ayan ti babae na dayjay. Babaero at talaga. Lukas ta. Adda babae nila kay mo, mare? Adda mare. Nabasak ti tiks da iti tunggal maysa. Adda pa'y nangising iti ladawan da kanyak mare. Ay una yan. Agkurkurang kay langaruden iti kwarta. Agbabae pa'y laang. Ti kinagatal na ngamin ti ipang pangruna na mare. Ay sus, nakabutbutang tikas na mare. Jay sakit launay amaala na. Pudnutan ako na mare. Talaga pagtalawak day jay no agawid pa'y lang ije balay. Mangibabain nga asawa. Nasayaat mo, tanagawid ka, Waldo. Wan, tadito'y mat ti balay ko. Agraraman ka di balay ko nga ibagbagam dita. Punoy, dito'y ti balay ko. Sa dino ko matidaduma pagawidak. Ay, talagang agraraman. Balay dagiti dadakkel ko dito a balay. Kati kayat ko, pumanaw kan. Anya? Di ka man agin didiam mo. Taamok ti amin, Waldo. Anya ti ammo maya? Ay, nawaw. Ti maipapan iti kabit mo, Alam dagiti gamit mo, ta pumanaw kan. Nukasta mo lang ti asawa. Kayat ko pa'y ti agbalin abalaw. Hoy! Si bibiyagak pa'y lang. Ngamno kayat mo ti sina, diwan lang. Awan mo't langan marikla ka panagayat parang ka. Naimpagpay ni Isa, nasingpot kanyak. Dakkel ti nagdumaan nyo. No pagpilyan na, talaga ani Isa ti pilyag. Kunak tupay kat, babaim day jay. Narang, adda. Ay nawaw, apay ang naghawid kawal daw. Wala ta, pinapanaw na ta asawa. Anya? Kaputa balay dagiti dadakkel na ti pagnanagdan may. Kas jay mo tinti naramid na kanyak nanang. Apay matapim manaw ka. Kapilitan na tayo sungarod ti kayat na nanang. At dalaki di sa bali alalaki ti biyag na tayo diyang Erlinda. Ay una yun ti kasta. Lalakiro ka di ayaday jay. Una nang. At dati ilimlimod na tayo diyang babae. Nukas tamo lagayam. Nasaysaya at atalagan og sina kayaw. Wala nga ron nanang. Narigat mo't lang ti makikabalay kan ko na. Naimbaglangan, tawan pa anak me. Apay ka doon nagawid na dyan Waldo dito'y balay. Pinapanaw ka na ni Erlinda. Eh daw, ito niya ka pa. Sigon iti anak ka. Adda ka no lalaki iti asawa na. Eh niya. Iso ahusto lang ang nagawid ti anak ta dito'y balay, lakay. Yung mga mo, arabid mo dito istorya na dyan tao. Kano seryoso mo't amang ibagbaga itay? Nung maminsan mo nga minday dyan Waldo. Ang dami kalukwan na. Kakasila nga rodan ti anak ta. Kastapay lang matibagam. Ay una yan litaw. Eh, jay magbagam kininalang mo Waldo. Pinapalaw na ka ni bakit mo? Unta tang. Yo, bagay, may ito adalang tiniyo nagkindawatat. At dagayam lalaki na tayo dyan tatang. Enye, Lalakiro tayo diyang Erlinda. Iso na sa isayan, og sina kami langan. Abagan, may si Kati parikot anak daw. Abagan mo rason mo lang data. Ay, saan tatang? Nasing putak tupay. Sigurado ka? Una, 101% sure tatang. Sana siya tenti pariko. Day diyang Erlinda tenti pariko. Una
Nayantikas di apa nagapayo iti asawa, mare. Wala, tama ka paburok mo't ngamin iti dara, mare. Pinapanaw mo, pay? Gusto lang ti inaramid ko. Kasjay mo lang ti kaya na. No pagpilyak ka no, kat ti kabit na ti pilyan na. Nagpuskol mo ti rupa na? Ay nawaw, dayjay pay ti kunam. Talaga na puskol ti panagrup-rupa na dayjay alalaki. Nagawid nga ruden ijay lugar da, mare. Sigurado daytan, mare. Sa dino kumapay nga iti sabali apapanan na. Ay nawaw, ang mga no aramiden na tikas iti inaramid na ide, mare. Ang mga no sabali manen ti idanon na kadagiti dadakkel na. Rumwar tumula ang tipod no, mare. Saan lang nga may sa ti aldaw. At danto ti aldaw dayjay awaldo. Sa bagay, mare. Da kayong magayam day tananang, sa dino tinagapuan niyaw. Ay nawaw, nanang. Ha? Di nag-awagan iti nanang. Ngamain, nagsina kayaw kiniwaldaw. Anya? Awanan ti bibiyang mikon ka. Apay akas labasol ko pay. Wano? Sa bali manan, ti indanon ni Waldo kada kayaw. Ay di ka nagsaupay. Naibagan ni Waldo ti amin kanya. Iso apang nga asim, tadaywamon ti pamilyamay. Siya manang tinakabasol. Naawan tinasaya at ngibagam, pumanaw kan iti sang wanak. Kumusta mo ni Waldo, mare? Saanan anagawid di tabalayo? Saanan, mare? Uray saanan nga agawid. Tawang mo plano ko na makisinublyan kang kuana. Nasabat ko nga rod ni nanang na dita paradaan. Kaadumanan sa una. Ay sus, amangan mo't no sa bali nga istorya ti indanon ni Waldo kadakwada. Saan ko naparikot dayta, friend? At damot tan kadakwada ano patsyenda. Maan-ano ko ma? Wanangam saan mo't anasaya at nga inuulbod ti istoryaan na kadagiti dadakkel na. Sikat ti madaksan, mare. Ay na, mare. Dayjay pa'y awaldo ti kunam. Nalaing nga agaramid iti istorya dayjay. Okay laang nga mapabainan ti sabali a tao. Tinapatagkan kwa na kat iso tinadalos. Sa bagay, sayang laang ti oras mo no makiapa ka iti kasta klase ti tao. Iso asyak, agtatal na akon. Iso pa'y ki di day ta pa ka-estresak, mare. Kasta, mare, di mo istresan ti bagim, tapno di ka agbalin alos siyang. Ha! Makapaasar mag. Ay nawa, anya manin ti pakaasaram. Nasabat ko pa'y laang ba't ay nga Irlinda ijay paradaan. Anya ko ba ita? Ha! Plastik na dya babae. Plastik bagay bagbagam dita. Pudno mag. Agasam, tananang ko na din kanya. Ha! Painosente ti loko. Di kagsaw iti kasta. Tadi mo nakita doon niya ti pudno na pasabak. Nalawag mag. Pinapanaw na ti anak ta. Ti kunan ni Waldaw, adda ka no lalaki ni bakit na. Oh, di mo makita ay alitaw. Pinapanaw na ni Waldaw, tapno na wayada iti lalaki na. Nagitam ka di nga da lalaki di bakit na. Kano day tamat ti kunan ni Waldaw? Nyat amam ngay. Ang mga no inuulbod mo ti istorya ti anak ta. Ang mga no feeling biktima manan ka nagiti istorya na. Adaman kayat ko amamuan, Waldaw. Ay nawaw, anya day tananang. Adda ka di pa'y planom ang makisinublan iti dayjay nga Irlinda. No siya, awanin day tayo ti panunot ko. Nasaya at mat no kasta ti kapanunutam. Nagado a babae dita. Naku na, yung pakilalang. Ayun gayam, nasabat ko ni Irlinda ijay paradaan idi na minsan ngal daw. Kahit, Nanang ko na nakit din kanyak. ay nawaw, ita niya gapong awagan da kayo pailangit tinanang. Ha? Jakman amo iti dayjay a babae. Kalpasan na pinapanaw na kidya balay da. Awagan na kayo pailangit tinanang. Talagang awanan bain mo tayo siya babae. Imaya ta kayat ko maamuan. Noon niya ti pudno na pasama. Linda. Babaero ti anak yo, iso a pinapanaw ko. Hey nawa, sigurado ka kade. Adda pa manaknak ko, tatang. Basaan nyo dagito yung atex, kan mingmingan nyo ana imbag dagito yung aladawan. Nang? Hey nawa, ni Waldo mitaday ti ladawan. Isong agpaiso, tatang. Naglukaw na di lalaki. Nagturad pa'y amang ibaga, ano pagpilya, kat ti babae na ti pilyan na.
Karkaro kay di anasair tiriknak tatang. Maawatak itan. Sa balit, istorya na kada kami gininalang na. Day tamot ti paglaingan ti anak yu tata. Ti agaramid iti istorya, tapnula ang iso tinadalos iti imatang ti kaadwan. Naimbaglangan tanagawid kalitaw. At dati napating nga ibakin ka bakay. Uray siya, at damot napatag nga ibagakan ka. Umuna ka nga ruday. Ha? Nakitak ni Waldo ijay paradaan itay. At da babae akadwa na. Ay, nawaw. Pudno nga rod, tinaiba ka ni Erlinda kanya. Nukasta, kinasaritam da ijay nga Erlinda. Uwin bakay, kit at dating pakita na kanya. Text ti babae ni Waldo kung larawan ta. Ay na, ay mangibabain da ijay Waldo. Isumat gayam tayan ti parikaw. Iso ti lalaki. Ngam pa'y lang tarabidan na. Feeling victim lang maggayam ti loko. Inulbudan na tamanan. Kung laki din no nagbalbaliwon tala lakayanan. Saan maggayam? Ay, Waldo. Asino jay babae akadwam ijay paradaan itay, ah. Asino ang babae na lang? Di ka man aglibaksi ka. Tikunam kat adda pakipurdiyaam. Kat isumat. Moment, no niya ti puddaw. Babaero ka. Ha? Nakasalitak ni Erlinda. Si ka gayam tayo ti parikot ka. Apay asyak. Kat isumatin ang papano ka natatang. Pinapadaw na ka. Gaputa kalukwan talarabidem. Anya? Mangibabain kalaunay, Waldo. Nagsasaw ka, kasla si ka ti biktima. Tagayam, si kamat ti agar aramid iti linuluko. Nalabas kan, Waldo. Lukas na taramid mo. Talagasan mo abagay tag pamilya. Ay, Agtugaw ka man matusang. Tay ka pa ya pumanag na. ay na, masurunak launay iti anak talitaw. Awan mo't maramitan ta. Inarabid na butang ti kasta. Lalaki, kasta ti galad na. Nalay nga garamid iti istorya. Ay nawaw. Tagarod. Santa mo takas day. Nako nampay. Kunaklakit din no nagbalbaliwan na dya at tao talakayon. Ang amsan pa'y malagayam. Jak mo. Ngam kinataunan sa amot tintikas day bakay. Ay, nagalas lakay. Mangilawlawan pa'y. Namati kamot nga minadagos itimbaga na king ka. Una, tanudeng-denggat ti bagbagana. Kaslapod numag. Tagayam. Inuulbod mo ti istorya na. Ay, isupaya pampanunutan. Naimbaga bigat mo, Erlinda. Kasta magkada kayo, nanang. Anya ti masapulyaw. Ay, napasensya kan abalasang ko. Ay nawaw. Adda ka di basol yung kanya? Ni Waldo magayam nga anak mi ti ayan ti pariko. Ah? Wan. Babaero nga min ti anak yo. Iso a pinapanaw kun ah. Sa balimot nga min ti indanon na kada kami. Day tamot ti paglaingan ti anak yo. Ti agulbod. Ah, Erlinda, talaga ka di nga awanan planom ang makisinubyan iti anak may. Awanan, nanang. Nauma akon kan nakabutbutang ti makisinubyan keng kuana. Ay, nukas ta ti desisyon mo. Anya ngay nga road. Di ka mababalaw. Ngamin, dakkel ti nagkurangan ni Waldo nga anak may. Pasensyakan, balasan ka. Asino jay babae iti silid mo, si ka Waldo? Ni Isa, narang. Ay na, Waldo aya. Agpampanunot ka kaday. Di matimbaga yung agsina kaming kinirlinda. Nukas tamo lang, pumanaw kan. Kumpurme mo't tantiyaw awid mo dito'y balay. Ninanang numangag ngay ni Isa tikas ta kay bagbagayo. Ay nawaw, nasaysaya akit di ano mangag na, tapno amuna no anyat mapaspasamak. Nyamot ni nanang eh. Nukas tamo lang aramidam. Nasaysaya at no pumanaw kan. Pagbalinamatan a hotel to'y balay iti kastangar aramidam. Nakababain launay kadag iti kaaruba tayo. Sikad tikat katawaan da. Ita, napudot bitang tulo ni nanang muking ka. Kaya't napaya pumanaw ka. Di mo't ngamin makauawat tatang. Basol mo mo't ngamin. Amo pasan pa lang ang makamubon itinaramid mo pa nagulbod ka na kami.
Nangyawid ka pa lang iti babae, iti balay. Ag seryoso ka, mamawal ka. Urnusim ti biyag mo. Noam mo mabasol mo. Di ka nagarami iti istorya. Aklonam kitday, ti pindot mo. Wala, hunain. Agpanunod ka na saya at kunakmadain. Saan nga ayam ni ayat? Nalawag ka day. Wan, tatang. Siguradum lang asaanin ang maulit tinapasabak. Tano maulit malain. Talaga dagis ka kanyakong. Saan yun, tatang? Agbalbaliw ako. Takdiram na kay bagam. Di ka arabi di ti pakaibabay nan. Pakaibabay nan ti pamilya tayo tigas na ngararabidan. Tasak abis mo ti mang papanaw kang ka no. Damanin maamwak. Wan, tatang. Uwing gayam. Mapan ka tayo ni Erlinda. Agkid daw kay ti pambakawan na. Itigas ta. Nasaya at kayo latta. Uray alanganan nga agsinubyan kayo. Wan, tatang. Kasta teramidag. Pasensya kayo ta nagulbutak manay. Asaanan ang maulit, tatang. Talaga asaanan. Ay, nawaw! No nagbidot ka, agpakumbaba ka. Di ka agsasao iti saan apudno tapno mailimad mula ang tikalukwam. Tano maamwanda, nakarkaro ang nakababain ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.